deg-s. Yexdem-d ayen akin nniḍen. Xaṭi. Awi-d. Axaṭer ma tekkseḍ-as leḥcic, ur yettimɣur ara. Leḥwahi tekkseḍ-as leḥcic, hati. Tekkseḍ akka akken ad iqqim uẓar-is di lqaɛa, ad d-imɣi qabel ma nedder, ur nemmut ara. Seǧǧed aẓar-is. Ih. Hati. Kkseɣ ciṭṭaḥ n zzeɛter. As-ttarraɣ-as i lbenna. Hati, ciṭ kan. Ih. Hati. Dinna tasreɣ aṭas. Nneɛneɛ. Lqeqq-agi ad d-kkseɣ, xaṭer bac akkenni ad yeẓd, ad yenɣed. Ha, baraka. Wid. Wagi d nneɛneɛ. Nɣa-t uzegḍuf. Kkseɣ. Bismillah. Hati. Hati. Mazal d aleqqaq. Ad iṭṭerḍeq. Hati. Nneɛneɛ ssmadeɣ-as akked felgu. Felgu ahan kkseɣ-t-id déjà deg uxxam. Aṭas, Allah ibarek. Rnuɣ yiwen, baraka. Ha. Ha. Yettriḥ ack-it. Bɣa ad tezzureɣ, ilaq-iyi ad tt-cerrfeɣ. D wigad yesɛan tiɣurasin, ilaq ad tt-xedmen. Yemma-d seg-s tzizwa. Wagi qqaren-as ifer tzizwit. Wigad yesɛan akk tiɣurasin, ilaq ad tt-xedmen. Yemma-d tzizwit. Hati. Ad rnuɣ kan ciṭ, baraka. D aɣrum ara d-ggeɣ. Mačči d, hati. Hati, baraka. Aha, tura tagi d aman. D tarnast. Tagi d tarnast. Zreɛ, ẓẓiḍ, tbut, rrif, rrif, ad yakk d tarnast. Hati, wagi d aman. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, qbel a yemma ad iniɣ. Ass-agi han ad nexdem aɣrum n bibras, han yemma daɣen si tebḥirt, comme d'habitude. Han tekkes-aneɣ, tdisidi d ass-agi ad nexdem aɣrum n bibras. Acu akk a yemma s-txedmeḍ aɣrum n bibras-agi yakk? Wagi d ifer n tzizwit, hati. Eh? D ifer n tzizwit-agi, hati. Hati. Umbeɛd, nneɛneɛ, hati. Nneɛneɛ zegzaw, t-id-tekkseḍ akka si tebḥirt, yettriḥi, hati. Ih, neɣ ad daɣen. Ttnuzu, ttnuzu. Ulac ayen ur nettnuzu ara tura. Felgu, hati. Felgu daɣen xedmeɣ-d di tebḥirt. Xaṭer yettxaṣṣa ad qellɛen medden seg iẓuran ma ad t-kksen. Wagi daɣen d zzeɛter. Si tebḥirt i t-id-kkseɣ, hati cwiya kan n zzeɛter i lbenna. Hati. Tura wagi daɣen ad nexdem akk, nekkes akk la tige-agi. Ad s-nekkes akk ayen hagi aquran, mačči d aquran, mais d leḥcic-agi kan, hati. Ṣafi, nekkes akkagi, akkagi. Akken hati. Ad yiri. Acu tura ad nezwar qbel di bibras-agi, xaṭer aṭas i yellan, dɣa ar waki. Allez, myazen dayman amek i txedmem bibras. Hati, bismillah. Hati bibras. Hati kkseɣ zzerriɛa-agi daɣen ad jemɛeɣ. Zerriɛt, ṭeggireɣ-t ɣer lexli, yettemɣi-d. Hati. Bismillah. Akka? Kkseɣ kan wagi. Kkes-as kan ayen werraɣen. Voilà. Ata wagi werraɣ ad tekkseḍ, d aya. Ma akkagi imya ur telliɣ ara akkagi. Mačči ma telliḍ. Ma tessiriḍ ad tḥukkeḍ ad yefsi. D'accord. Hati. Atan ihi amek i d-nniɣ akka. Hati. Tekkseḍ awerraɣ-agi axaṭer gar leḥcic i d-yefka. Ilindi yella ma aseggas-agi ixuṣ, ixuṣ, ixuṣ ad twahmeḍ. Ixuṣ. Ad yesraḥ acki. Ana jamais ssweɣ-t, d Ṛebbi i t-id-yesswayen. Ma tura akk ad teẓẓuḍ wigi, ad d-mɣin. Fsi-t ad twaliḍ zzerriɛa-nni daxel, attah. Ha-tt-an zzerriɛa-s d taberkant, attah. Oui. S lqedra Ṛebbi, kullec ayen ur nesɛi ara zzerriɛa, attah. Allah. Attah. Attan zzerriɛa-agi. Twalaḍ-tt? Yewweḍ. Yewweḍ, mi yeǧǧuǧǧeg kan. Am ssinweǧ-agi d-ittban. Tura atan nekfa tenfra-t rkul. Yiri. Wagi teqqar yemma ad teẓẓu, s txemmaǧ-agi ad teẓẓu. Kkes-it-in akkin-agi. Ad nernu ad nefru wagi. Hata. Yenna-k akkagi. Kkes kan lwerq-agi. Dduḍ ara wagi yeqqur cwiya. Iferr-agi kan i ideqqeq. Akked wagi akka. Am akkagi. D ayagi kan i s-tettarram, ifer d tzizwit, nneɛneɛ, frigo. Frigo, cwiṭ n zzeɛter. Aya. Llan wigad i s-yettarran ameẓẓuɣ, nekk ur s-ttarraɣ ara. Xeṭṭen-as ameẓẓuɣ n yilef. Nekk ur s-ttarraɣ ara. Meɛna d leḥcic, mačči d ameẓẓuɣ n yilef. Akka s-neqqar ameẓẓuɣ n yilef. Ameẓẓuɣ d ayagi. D taḥcict, ne? D leḥcic akken aferris d ahrawan, yexdem yesɛa akka ciṭ am unit. Am taḍuṭ, neɣ? Am taḍuṭ, voilà. Iferris. Iferri-ines, ahi tekkseḍ ad txelṭeḍ, yelha. Qqaren-as ameẓẓuɣ kan. Ameẓẓuɣ. Wa yeqqar-as ameẓẓuɣ, wa yeqqar-as ameẓẓuɣ n yilef. Qqaren-as yini dɣi ameẓẓuɣ n yilef, dɣa ameẓẓuɣ n yilef ad ddmen tebbi. Akka, taqbaylit. Qqaren-as ameẓẓuɣ d ayagi. Win xeddmen-t medden, ma ad tgeḍ ameqful. Ad s-txedmeḍ wazduz. Ma tiniḍ leḥcawec. Ha, ad s-txedmeḍ dɣa ameẓẓuɣ-agi. Ad s-txedmeḍ timceṭ n tagmert. Tɛedda. Ad s-txedmeḍ da. Yella waṭas akk n leḥcawec nniḍen. Ad nexdem, ma tura ulac. Ala, ala. Ad nexdem. Taǧaǧagt. Daɣen tin akken yesɛan akken ajeǧǧig d awraɣ. Ikeffis. Kan awiḍ tiẓemmit ikeffis. Tesɛa lbenna, tesɛa ddwa. Asmi tetten akk medden wigad-nni. Ulac akk lehlak-at akk. Atan kfan akk, ati. Ha-t-an tura nekfa-hen-id akkelli. Wagi ad nexdem hna akk ifer ifer. Ad nruḥ ad hen-id-nessared, ad hen-negzem cwiya, ad hen-id-nmiksi. Ad hen-id-texdem yemma d aɣrum. Akka ayah? Akka ayah. Akken ay ma bibras. Ahat bibras-nni ula zeddig. Ara tgezm akka gata. Amecṭuḥ. Mbeɛd ad t-nerr ad yaẓ. Zik nettseddez s umehraz. Win ur nesɛi ara amehraz, yettawi-d akken tawdect-nni n uẓru, tessiɣ-t arkulli, ad t-teddez daxel n lǧefna. Tesɣar. Hati. Nekkni kigi nebbi kan akken ad nɛawen l'achoir, neɣ acu neẓẓad ara mliḥ ma yeffeɣ d aman. Ala, ma d aman yelha ara. Ad tḥadreḍ, tefkiḍ kan yiwen ar sin iberdan, c'est bon. Lqaq ur yeɛṣa ara. Meɛna kan yeqqim deg wayen di leḥcic ad yegmu, ad yerku, dɣa d ayen ad ifak. D awal-is ma yeǧǧuǧeg akkagi d ayen. Lqaq. Ma yemma xmi teqbi nneɛna-nni. Neɣ ma nekfa bibras-agi. Ma nekfa bibras, nexdem nneɛna-nni. Weḥd-s, umbeɛd ad nexḍu. Nxelṭen akk akken ad ẓḍen. Maɛlic, ad t-miksiɣ, xas ixerbeḍ-t-id. Amkan akka kan ad nɛawen l'acwaɣ-nni. Yemki hna ara kagi. Terḍa akka dinna tenda. Ɣ-d-fana. D acu ur ttɣeffilet ara fell-as. Ma teẓḍem ur tekkayet ara kan ad teǧǧem afus-nwen ama ad awen-yuɣal d apiri. Ad teẓẓadem, ad tḥebsem, ad teswalim. Akken kan i ilaq. Ṣafi, tura kunwi amek i txeddmem? Zik txeddmem akkagi qbel, tebbim akka amecṭuḥ. Umbeɛd s wa teṭṭfem, isem-is akka aẓru? Amehraz. Aẓru i d-nniḍ tawdect. Aẓru, d tawdect i s-neqqar posif. Tizemzyin-nni posif. Ṣafi, ad tsersem akkagi, umbeɛd ad ddmem tin ad tmeḥqem akka. Ciṭ ciṭ. Teddmeḍ ciṭ ciṭ, ad teddzeḍ, ad terreḍ ɣer teddzeḍ akkagi. Akka. Sɛiɣ leɛtab zik, zik snat tilawin ara t-ixedmen. Yerna tid-tgeḍ ad d-tgeḍ aṭas, ad teččeḍ, ad ččen lǧiran, teččeḍ weḥd-k. Ad teffeɣ akk rriḥa. Win tura wagi mi yekser dqiqa. Awi-d. Ad nernu wagi, ad nebbi kan cwiya daɣen. Ad s-tekkseḍ kan ayen teɣzi-nni meqqer ciṭ. Xaṭer ad tezdeḍ. Dagi bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad aɣ-semḥen akk wigi akk iseqḍen, aṭas i ɣ-d-iqqaren tseqḍem-aneɣ akk les sujets-agi n tebḥirt. Win i d-yufan ad ččen akk ciṭ ciṭ. Ad aɣ-semḥen kan. Akka. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa yakk ɣef les commentaires-nni akk i ɣ-d-uran, neqqar-iten akk, u qqareɣ-asen-ten-id akk i yemma, ayen din tefreḥ, ama d la famille, ama d wigi ur ɣ-issinen ara, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Les abonnés akk ijdiden, lɛeslama-nwen, axxam d axxam-nwen. A wen-ibarek Rebbi akk ɣef les commentaires. Rebbi fell-asen. Voilà. Yeɛṭikum akk ṣṣeḥḥa, akka ɣ-tcekkirem irkelli, am win i ɣ-d-icekkren, am win ur ɣ-d-ncekker ara, kif kif. Akken wigi i d-iqqaren daɣen ɣef tyemmat, ɣef imawyan, qqaren-d ama tesɛeǧbem imawyan-im, akkagi, a wi d-yufan win yesɛan imawyan yesɛan iḥader. Win i ten-yesɛan, ad sen-yeǧǧ Rebbi. Wigad yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Ḥadret imawlan-nwen, acu awen-iniɣ. Akken i s-yeqqar yiwen, taɣuct-nni ay mi tḥniḍ akken. Qqar-as xedmet lxir i imawlan-nwen, xedmet lxir i lwaldin uqbel ad ken-ifat lḥal. Xedmet lxir i lwaldin uqbel ad ten-ijmeɛ wakal. Baba-k yiwen mačči sin, yemma-k nniḍen ur d-slan. Mačči snat. Yemma-k nniḍen ur d-slan, neɣ tisita. Ba, xedmet lxir i imawlan-nwen. Hata. Voilà, awd nkemmel wagi. Tikwal akkagi ma nxeddem akka la vidéo, nhedder nekk d yemma. Mi nettkupi-tt akkagi bac ur tettili ara la vidéo d tameqqrant. Xaṭer ma nebdu nhedder ur nḥebbes ara. Semmeḥt-aneɣ nsugut awal. Deg-s ur k-ḥefḍeɣ. Xaṭer ur sɛiɣ ur d-ikkren issen. Lecɣal-agi, Neḥfeḍ akk ɣer yemma-nneɣ, ad nesfeḍ dderya-nneɣ. Voilà. Akkagi, ahan, bbiɣ-ten akken kan ad ɛawneɣ l'acwa. Ma kunwi win ay ixedmen s umehraz-nneɣ, xedmet-as akkagi, umbeɛd taddamt akka ciṭ ciṭ deg umehraz. Neɣ s tẓurut-agi, neɣ s tabyaḍt-agi d-tenna yemma, hata. Tura ad bduɣ nekkini ad xedmeɣ s l'acwa. Hata. Maɛlic ad yeẓḍ yinek. Bismillah. Fah nebda akka neẓḍ cwiya, akken i wen-nniɣ ur ttɣeffilet ara fell-as. Mačči ad s-tekkim kan ad truḥem. Ad as-rnuɣ cwiya. Berkat, berkat. Akka. Ih, ih, ih. Ih, berkat. Zik deg umehraz, ur ineqqed ara akka. Ruḥ, ddel, ttawil. Berkat. Wala mamek? Neɣ tara mliḥ ama yuɣal d aman. Ama lḥenni. Bzaf akken. Iḍ akka d-yettriḥi d aẓidan. Yettak rriḥa akk. Nekk ana mama qas nekkes-ik. Neẓḍa. Ad rnuɣ cwiya-agi, ad d-fkeɣ awren. Tura tami nekfa akkagi neẓḍa-t, ad t-nefreq, ad d-ffɣent akka waḥed snat teḥbuyin. Wali, ẓer kan ad walin belli kif-d, tefka-d aman. Ok. Ok, ur s-tettarraḍ ara aman. Yesɛa aman, d aman-agi ines kan. Amin, rfed ɣer lǧefna-agi, akken ad tsedduḍ, acu ad qqaren. Ha. Ṭerf-it akka. Maɛlic, eǧǧ-it. Eǧǧ-it cwiya n waman i wagi nniḍen. Obligé. Ha. Ad s-nerr akka cwiya n lmelḥ. Berkat. Akked zzit. Bismillah, as-d-akka s texmeḍ akka ayen ad tt-. Ana zzit-agi akken i bniɣ a yemma ta. Zzit ubaliɣ. Sa ubaliɣ. Tagi zzit iɣuraf. Kunwi akka i txeddmem zzit-agi irkelli yesɛan abɛid, ttaǧǧam-tt akka i yiɣerman. Nekkni uɣrum aquran, neɣ uɣrum-agi bu leḥwal, neɣ bibras, wigi umi tt-nxeddem. Ttɣimi ack-it. Berkat zzit neɣ amin ara? Hada berkat. Berkat arma d-ikkes ad nerr ar zzit. Tanebda-s nettarra awren akka. Nekkini tikkelt-agi d awren moyen, ata. Mačči d la fin. Rqiq ur zur. Hata. Ur skettiret ara awren, ah. Ttarrat kan ciṭ ciṭ, ad tesxelliḍ, ama tenni d taḥbult. Ad iɣleb bibras. Ternu? Rnu ciṭṭaḥ. Akka? Ḍara di sew direct, txedmeḍ. Akka, akka i wabuna d, ad tebdiḍ ad isew, ad teǧǧeḍ. Berkat akken ad d-rnuɣ cwiya. Rnu ciṭṭaḥ. Aha tura tagi giɣ-as awren, ad tt-ǧǧeɣ ad ters ad tsew. Ad tsew. Tagi nsemd-as awren, tinna nniɣ-am ad txedmeḍ, ad s-nekkes aman. Ad kkseɣ aman, ad teɣleb bibras awren. Wa, xaṭer kul yiwen amek i t-iḥemmel. Wa yessewway-it akkagi, yesseddu-yas aman, ad izad deg-s uwren. Wa yessewway-it, ittekkes-as aman-nni, ad Yetteffeɣ-d aṭas n bibras deg-s. Yaxdem dayma tina nniḍen. Hati. Awi-d tagi. Awi-d, awi-d. Hati. Voilà, ama tina nniḍen. Kkes-as aman. Nnan waman ters nekkes-aɣ. Dagi ad teffeɣ. Ad teffeɣ d bibras. Allez. Aql-i ɛecṭeɣ mliḥ, ẓeẓ sidi. Barek. Zzit mi xelṭeɣ deg-s ubaliɣ, tettak-as lbenna. Zzit telha yakk, yeɛni, meɛna akka. Nernu? Rnu-d. Berka-t ahat. Rǧu kan ad nwali. Yezmer ciṭiṭ. Wezdeɣ cṭa deg. Wezgen ciṭiṭ. Ata tura tagi d tɣelba-ina, tbibras awren. Tura ttnaɣ tina nniḍen, ad wayi la différence. Ṣaḥ wayi. Hagi d tazegzawt mliḥ. Muqel deg-s bibras. Tagi d tamezwarut, zdat ɣas awren ad tili. Han teffeɣ-d kan telha. Ur s-tekkiseḍ ara aman-nni. Ur s-kkiseɣ ara aman, tagi kkseɣ-as aman, attan akken d-teffeɣ, attan. Tesɛa aṭas n leḥcic-nni. Ih, kul yiwen ad iḥemmel amek iḥemmel. Win ibɣan ad s-ikkes aman, ad d-teffeɣ akka, ha-t-a. Teɣleb bibras awren. Ibɣan ad s-yeǧǧ aman-nni, ha-t-an akken ad d-teffeɣ. Ad tt-neǧǧ akka ad ters cwiya. Ad tt-negzem d tirbaɛt. Aferraḥ ad iḥmu. Ha-t mi yeḥma, ad nebdu. Mumkin ad tili ciṭṭaḥ d arqaq. Ur tuzur ara. Hati. Ad ttawin iman-nsen s zzit ma yettanṭaḍ, akka? Ma s-terrem zzit ur yettanṭaḍ ara, ad teggeḍ akken i k-yehwa. Llan wigad ihi sewwan d taḥbult. Ad xedmen akka d taḥbult, ah, neqqaren di ssnaṣfa. Zzit yellan, c'est pas obligé dɣa d taguba-ya, xaṭer. Kul yiwen ɛla ḥsab. Ad ddmeɣ yiwet. Zzit tmurt ɣlay tura. Hay mi warziɣ. Kesxman akk upatay. D ḥcic, obligé d aleqqaq. Meɛna tesmeɣreḍ-t, kunwi tesmecṭḥeḍ, kunwi smecṭḥet, taxemt, simecṭaḥ akken ad ishil, ad t-trefdem. Akka. Akka. Voilà. Hata, ad awen-ɣ iman-iw s ta ihi nekk. Ma txuṣṣ sɛiɣ. Hatta. Mqisan, ma acḥal ay tefkiḍ ma? Nnuqṭa, aha. Win tt-iččan ad yeɛrew. Qqaren-as at zik. Skud i tegwi yettfettit. Sida ad as-d-ijab zzit. Ah, oui. Skud i tegwi yettfettit. Ad teggeḍ aɣrum aquran. Txuṣṣ zzit. Dɣa qqaren-as msakit skud i tegwi yettfettit. Sidi ad as-d-ijab zzit, Sidi Ṛebbi subḥanu. Tagi ma tebbiɣ d timecṭaḥ. Akken ad nsellek. Ilaq ad nṭrasi, han amek xeddmeɣ nekkini. Ad ṭrasiɣ qbel. Mbeɛd ad gezmeɣ. Akken ma ɛerqeɣ ad ɛawdeɣ ṭrasi. Ḥmiya ḥaǧa mecṭuḥ. Hata. Voilà. Mbeɛd ad bbiɣ. Tura daɣen ma yewwa akka, ad d-tmeṭṭ taḍebsit, mi s-id-tekkseḍ kan, ad tt-tettiḍ akka, ad tt-tettiḍ akka, ad tt-tquddur ala zzit. Mi teččiḍ yiwet, ad tt-tqenneɛḍ. Ur tt-tedreḍ ara akk lmakla. Tura wagi, winna kan i txedmeḍ, tsekṭreḍ-as bibras. Winna d winna yesɛan aṭas n bibras. Tabaqit-agi, yesɛa diri akk. Wi fa xedmeɣ sauf le potager. Attan ihi. A yemma, kemm tirbaɛtin-agi win yeččan, ṣaḥa. Win yeččan ad yini ḥemdullah. Semɣareɣ tiḥedrin. D lbal. Tura nebda tmessawt. Mi teḥma ɣef tferraḥ. Nqeṣ. Acu akka d-nniɣ, ad s-nessenqes akken ur iḥerq ara. Ad s-nessenqes, neɣ ulac ad iḥerq. Ma teḥmu tferraḥ. Bismillah. Efk aḍebsi. Akka ta. Ur nessewway akk akka gata. Acu kan ttḥerrik-it. Ilaq ad tettḥerrikem akka iman-im. Ttvérifim tout le temps. Yernu teččam mliḥ i lgaz. Akken ad tekkut. Voilà. Ata. Ata. Tigi waqil pot a iman-im. Tigi akka. Snaha ki pot. Axi, awi-d ihi zzit-nni. Direct, ma t-id-tekkes, ma k-ḥmat, terrem ar zzit. Rfed aḍebsi-nni a yemma. Hata, bismillah. Voilà, kida ma. Anwa i s-d-yettarran awaḍ akka d-nniɣ, awaḍ? Awren. Llan wid s-d-iqqaren asawaḍ. Asawaḍ. Awaḍ-nni ttarran medden i temtunt, ttarran medden i uɣrum aquran. Ur s-nettarra ara xaṭer nettas-d iqqur. Awi tura kini, ha? Kini teḥma, ha? Tura aql-aɣ newweḍ-d ar taggara la vidéo, atan uɣrum-nni-nneɣ d bibras iwjed, ur tettut ara kan s les j'aime, l'abonné, à la prochaine vidéo, inchallah.